Bueno amigos, acá les traigo un nuevo video. Este video se trata de una planta de audio de carro marca Saga. Acá tenemos el modelo NB-1200-2002-1-28-LP. Este es el modelo de la planta que estamos trabajando. Esta planta me la trajeron al taller por una falla. Esta planta está botando corriente por la parte de la salida. En vez de audio, lo que me expulsa por estos conectores es corriente, voltaje. Yo le revisé lo principal que debemos revisar, los IRF744 de la fuente, que siempre los daña. Luego, al comprobar que están todos bien, probé los diodos, principalmente, toda la fuente estaba perfectamente, todos sus voltajes. Procedo a revisar acá todos los transistores grandes, están perfectamente. Reviso todos los transistores pequeños drive, los que están acá, todos están perfectamente. De igual manera, el otro canal, pero me era sospechoso que los dos canales botaban corriente por igual. Decido probar a la parte del pre y consigo el componente que está dañado acá en el pre. La falla no era de acá, la falla no era de la salida, sino de la parte del pre. Acá no sé si se puede ver claro, tenemos un diodo. Ese es un diodo Zener que lleva acá, son dos diodos Zener de 15 voltios. Este diodo que tenemos acá está en corto. No sé si pueda grabar y probar al mismo tiempo. Bueno, como tengo la cámara en la mano, se me hace un poco difícil probar el diodo, pero voy a hacer todo lo posible acá de probarlo acá. Coloco la cámara acá, sostengo acá la punta del tester y aquí tengo el negativo y lo llevo hasta la punta del diodo acá. Totalmente en corto el diodo, como lo pueden ver. Ok, este diodo tiene que ver con la parte del pre. Son 12 voltios negativos y 12 voltios positivos que van hacia los circuitos de audio del pre. Si esos 12 voltios no están llegando, si está llegando solamente los 12 positivos, tiende a botar corriente por la salida. Un sonido extraño. Vamos a probar acá el sonido que expulsa para que puedan saber de qué se trata la falla. Acá la planta está encendida perfectamente y procedemos a agarrar el cable de corneta y probar. Esta es la parte de la salida. Escuchen el sonido que hace. Lo que bota es chispa por la salida, o sea, está botando corriente por la salida. Esta es la falla que produce ese diodito que está en corto allí. Vamos a proceder a cambiarlo. Acá tengo uno de igual denominación. Vamos a cambiar y luego vamos a probar la planta a ver cómo sale. Ok, vean el video. Ok amigos, ya cambiamos acá el diodo que estaba en corto. Este es el diodito que nos estaba amargando la vida acá en esta planta, marca Saga. Bueno, vamos a proceder a dejar la planta así en esa posición para poder colocar los cables acá en la corneta para poder probarlo. Vamos a proceder a enchufarla acá para poder probarla, a ver cómo nos sale ahora, si sigue botando corriente por la salida o si simplemente suena ahora la salida. Colocamos acá el cable positivo, tenemos la planta en brick y uno acá. Ahí tenemos nuestra planta en buen funcionamiento de nuevo.
amigos, espero que este video les sirva de mucho a todos. No olviden suscribirse a mi canal y compartir el video con sus amigos, que para mí es muy importante que lo hagan. Bueno, bye. Que les sirva el video. Nos vemos en el próximo video.